ask for the grace of Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Sacred Heart of Jesus, O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you. Through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother, and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us a blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Saint Joseph, foster father of Jesus, pray for us. Pray through the intercession of Saint Pio Pietrelcina. Dear God, you generously bless your servant Saint Pio Pietrelcina with the gift of the Spirit. You mark his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of Amen. Let us pray. O God, you give Saint Pio Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through your intercession the grace of which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus, to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Prayer of Blessed John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father and the Gospel promise to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith, that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trials, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present, so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you, I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you, I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you.
Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in the night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Lord, because of the hour of my death. I want to be with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Lord. I do not ask for divine consolations, because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask of this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity. Dear Jesus, amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Oratio Imperata. Pamibi para sa katuninungan sa kinaban. Mahihirakon asin maugayon ama, dai ka masasabutan nin si Isay man na nagsasabwag nin iritual. Dai pwedeng mag-ako sa imo ang si Isay man na, na namumuot sa bayolensya. Bantay kami sa samong makataong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, bayolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katuninungan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninungan. Tabangan ang gabo sa nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog na butasan na ang sa indang mga ammunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawuhan, na sunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tao, na makuaan ranga asin kusog kan mga naghihinguha para sa katuninungan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man ang lambang saro sa to, magpuon langgad asin dayupot na maglakaw, sa dalan nin tunay na hustisya, pagkahirak asin katuninungan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan. Inigabo sinahagad mi sa ngaran ni Hesus Kristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Sa ngaran ka nama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi.
Ngunyan Biyernes sa ikaapat na simana nin Kwaresma. Isabay banyato ang mga pasasalamat, mga intensyonal na pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Vicente Ervas and family, Mr. and Mrs. Marlon G. Ovis and family, Salinil family, birthday blessing and gift of life of Rosel, dulot ni Rosel Condat and family, Siriman pasasalamat, dulot ni Joy. Special na kahagadan man, for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asipardo Cantara and family, for good health, protection and strength, dulot ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, special man na kahagadan, dulot ni Rosa Tangli, Joaquin Lee, Joe Robertson Lee, Julie Christy Lee, Lorna Vasquez, and for safe travel, dulot ni Jenny, for fast healing and recovery of Mercy Morante, dulot kan St. Jude Parish and Commission on Worship, safe travel, dulot kan Pahe family, for safe travel of loved ones, dulot ni Agnes Almonte, for continuous healing of my sister Hazel Adornado, dulot ni Rosel Kundat and family, special na kahagadan ni Jimson Ronald Lee, Rowena Tanley, Bianca Luis Lee, Chiska Joy Lee, Yaya Wina, and for good weather and safe travel, dulot ni Ana Marie Porlares, and for RY, dulot ni Norma. Siringman sa mga nasunod na kalag, sa kalag ni Proylan, dulot ni Rosie B. Asipardo Cantara and family, ni Jose, dulot ni Nel Fali and family, Eduardo, dulot kan Mendoza family, Angela, dulot kan F&S Velasco, and Jose and Amy, dulot kan Broncano family. Matindog na po ang gabos, as sinawito niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, an pagtios, pagsakit, kabtang nagayo kan buhay kan tawo. Asin an kagurangnan, tinutukdoan kita kan disposisyon, kan paghampang sa gabos na pagsakit, rugaring na buot, kusang buot, dahil aram niyang may hararom na kahulugan ang pagsakit. Ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurug sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamikbi kita. O Diyos, nag-andam ka nin mga tamang tabang para sa samuyang kaluyahan. Warasan namimikbi kami na maugmang mag-ako kan bunga nin samong pagsulsol, asin magpahayag ka ini sa maludok na pagkabuhay. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Inot na babasang.
Ginono sa libro nin kadunungan. Hulita salaan sa indang pag-isip, ang mga maraot na tao nagsabi, hipaan ta ang tawong banal. Hulita nakakapurisaw sa to, asin inuulang ang satong mga gibo. Tinutuyaw niya ang mga paglapas niya to sa tugon, asin ang mga pagkasala niya to, tumanga sa itinukdo sa to. Nagpapatubod na siya igwanin pakamidbid sa Diyos, asin nagsasabi, na siya aki ning Diyos. Nagi siyang parasagwe kan sa tong mga iniisip, asin makure para sa sato, ang paghiling sa iya. Hulitaan sa iyang pagkabuhay, iba man sa buhay nin ibang mga tao, asin ang sa iyang maugali, lain man. Sa iyang paghiling, kita dainin halaga. Pinaglilikayan kita siring sa maati. Pinapahayag niya na maugma ang katapusan ng tawong banal. Asin inaapod niya ang Diyos na sa iyang Ama. Hilingon ta kung totoo ang sa iyang mga tataramon. Masdan ta kung ano ang mangyayari sa iya. Kung ang tawang banal aki ng Diyos, susurugon siya ni Diyos, asin aagawon sa kamot, nin sa iyang makaiwal. Pag-ulog-ulogon asin pasakitan ta siya, asin hilingon ta, kun gurano siya kabuot, asin gurano kamatanos. Isubol ta siya sa makasupog-supog na kagadanan. Hulita, susog sa sinabi niya, susurugon siya. Iyo ini ang mga sinabi ninda, alagad nasasala sinda. Hulita nabuta sinda, kan sa indang kasumbikalan. Daininda aram ang mga hilom na katuyuhan ng Diyos. Daisinda naglaom na ang kabanalan, babalsan. Daisinda naniwala na may premyo na natatagama sa mga kalag na daing kasalan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan harani sa mga pusong nagtatangis. An kagurangnan harani sa mga pusong nagtatangis. Tinatalikdanin kagurangnan ang mga parakasala. Tanganing mapara ang pagrumdom sa inda sa daga. Dinadangog nin kagurangnan an inagrangay kan banal. Asin ilinigligtas niya sa saiyang kasakitan. An kagurangnan harani sa mga pusong nagtatangis. An kagurangnan harani sa mga pusong nagmumundo. Asin iliniligtas niya ang mga nawaranin paglaom. Minsan balakid ang karatan na tinitios nin tawong banal. Sa gabos na iyan, ililigtas siya nin kagurangnan. An kagurangnan harani sa mga pusong nagtatangis. Pag-iingatan nin kagurangnan, ang gabos niyang mga tulang. Minsan saro kaiyan, dai marurunot. Tutubusunin kagurangnan, ang kalagnin sa iyang uripon, asin dai papadusahan, ang mga nagsasarig sa iya. An kagurangnan harani sa mga pusong nagtatangis. Matindog po ang gabos, pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus naglibot sa Galilea.
Dahil siya nag-agi sa Judea, huli tabuot siyang gadanon kan mga Hudiyo. Haranina an pintakasi kan mga tabernakulo o harong-harong. Dangan, kanan sa iyang mga kadugo, nagduman sa pintakasi, siya nagduman man, alagad bakong hayag, kundi hilom. Nagkapira sa mga taga-Jerusalem, naghapot, bakong iyo ini, itong tawong buot nindang gadanon? Uya siya, nagtataram na hayag asin mayo nin minasabi sa iya. Aram na kaya kan mga puon na siya iyo an Mesiyas? Aram niya to gabos kun sa insyagikan. Alagad kan dumatong an Mesiyas, mayo nin makakaaram kun sa insya gikan. Dangan si Jesus, mantang nagtutukdo sa templo, nagkurahaw. Midbid nindo ako, asin aram nindo kun sa inako gikan. Alagad dai ako napadigdi sa rugaring kong kabutan. Totoo na igwanin nagsugo sako, asin siya dai nindo midbid. Midbid ko siya. Huli tagikan ako sa iya, asin sinugo niya ako. Buot nindang dakopon si Jesus, alagad dainin duminakop sa iya. Huli tabako pa idto an sa iyang oras. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Paluway-luway po kitang nagrarani sa Holy Week. An tinutumbok kaining sa tuyang 40 aldaw sa Kwaresma, iyo an Semana Santa. This coming week is the final week before we enter into Holy Week. Kaya maririparo ta, ining mga babasahon sa mga aldaw na natatada, ipinipreparar kita para duman sa madatong. Kaya nga ni, susog sa tradisyon kan simbahan, this coming Sunday, this final Sunday of the Lenten season, iyo po ang 5th Sunday, inaapod pong kapinunan kan Passion Tide. Ang Passion Tide is the immediate week before Holy Week. Asinan sarong malinaw na tanda na nagpuon na ang Passion Tide, iyo po ang pagtahob kan mga imahen na sagrado sa laog kan simbahan. We will notice by Sunday that images will be covered in purple inside the church, except for one image, the crucifix. Why? Why cover everything but not the crucifix? Tanganing tabangan ang mata, tabangan ang puso, na sa masunod na simana, mayo na ikitang ibang tututukan, kundi ang krus. The church is teaching us to focus on one thing, the cross. This is Passion Tide. Ang pagtios po kan tawo, iyo ang sarong bagay na misteryoso para sa satuya. Suffering is life's greatest mystery. Habutanin pagsakit, habutanin makulog. Kung pwede pa sanang dulagan ang kulog, gigibuhon ta. Kaya lang parte ini kan buhay ta. Physical suffering, emotional suffering, spiritual suffering. Asin kadaklan na beses pag mati ta, basta sa nakitang binabagsakan kan langit nin mga pagtios, suffering that is meaningless. Lord, sa ina naman inihali, kung ano-anong pagsakit na sanang tinatao mo sa kuya. But Jesus, especially in the Gospels, is teaching us the proper disposition in how to face suffering. Nadangog ta, na ang kagurangnan, daingo na nagdagos pasiring sa Judea, dahil aram niyang may peligro. Pero sabi kan Ebanghelyo, when the hour has come, kan duminatong na ang tamang panahon,
Si Jesus mismo ang luminaog sa Jerusalem. Notice, he could have avoided his mission. He could have run away. Aram niya na matios siya. If he enters into Jerusalem, hinahanap na siya kan mga puon nin kapadian, ipapagadan siya. He could have chosen to run away, but no. He does not avoid his mission. Instead, he himself chooses the right time and the right manner to fulfill it. Kaya kada bes na nagsisimba kita, pag makonsagrar na kita kan tinapay sa kaarak, may magayon kitang tinataram. Sinasabi ta, kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, sa rugaring na buot, in his own will, willingly, he entered into his passion. Magayon ang tataramon na ini, pinapasabot sa satuya, na kusang loob, inako ni Jesus ang pagsakit. Nobody forced him into it. Nobody pushed him to do it. Willingly. Rugaring na buot. Sa sadiri niyang buot, inako ang pasyon. Da isa na po kita naghihiling nin sarong tawong ginadan, kundi tawong nagdusay kan buhay pasiring sa kagadanan. Kusang loob na nagtataukan sa diri dahil namumuot. Dahil po kaini, nagbabagulugod ang paghiling ta sa sadiritang mga kasakitan. May mga bagay po kitang inaagihan, asin kung pwede pa sanang dulagan ini, gigibuhon ta. Suffering is something that we don't want to face many times. Pero dahil si Jesus, tinutukdoan kita nin halimbawa, nakakanood lugod kita na atubangon man ang sadiritang mga pagsakit, ipinapakisumaro ta ang pagsakit niya, asin ang pagsakit ta. We offer it for the good. May apod po kita digdi. Ang simbahan inaapod ining redemptive suffering. Redemptive suffering. Nagtitios na nagtitiwala sa Diyos. Nagtitios na idinudulot iyan para sa iba. Nagtitios dahil nagbubunga. Don't waste your suffering. Do not suffer meaninglessly. Kung matios man sana ako, matios ako na may kahulugan. Kung matios man sana ako, matios ako para sa namumutan. I will suffer for something higher. I will suffer for the good. I will suffer and offer it for others. Redemptive suffering. Jesus is teaching us that when we suffer, we offer it up for something more valuable. Arog po kaini ang dignidad kan pagtios. Tadibaling naghihibi, di baling hababaon na ang kamugtakan, di baling naglulupasay. May dignidad ang pagtios, may kahulugan ang pagsakit kan tao, dahil pwede ko ining idulot para sa mas halangkaw na purpose. Iyo po ini ang hagadon ta sa misang ini, on this second to the last Friday of Lent. Sa masunod na Biyernes, Biyernes de Dolores, nagpipreparar para sa Semana Santa. Ngunya na Biyernes, mantang linilikayan ta ang pagkakanin karne, mantang linilikayan ta ang pagkakasala, let us offer it up for something more valuable. Tukduan lugod kita kan kagurangnan na akuon ang mga pagtios ta na daing kulugbuot, daing naghihinanakit, kundi inaako ang pagtios na may pagkamuot. Rugaring na buot, willingly, kusang buot, pinipili ang krus. Totoo magabat ang krus, alagad huli kan pagpasan, mas nasasabutan ta na may tunay na kahulugan ang pagtios. Kusang loob na inako ni Jesus ang pasyon, kusang loob taman pasanon
an sa diritang krus. Blessed Lord, all creation within us who receive the bread and offering. To the earth and human hands will become first the bread and offering. Father, goodness we have received the wine you offer. To the wine and human hands it will become our spiritual drink. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod ken kagurangnan nan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Dios na makakamhan, hulikan sa imong bagsik asin kusog. Ining mga sakripisyo na naglilinig sa mo, magin orog na malinig na makaabot sa saindang ginikanan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Binuot mo na magpasalamat kami sa imo sa paagi nin pag-abstinensya. Tanganing huli ka ini, madaugming mga parakasala, an kapaabaw-abawan. Asin sa pagdulot nin kabuhayan sa kapwang nangangaipo, makaarog kami kan pagkamarahayon mo. Kaya kaiba kan mga daimabilang na angheles, sarong tingog kaming naguumaw kan sa imong kadakulaan na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos din mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, usana sa kaitasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitasan. Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaon sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamarita niya mo, an pagkabuhay mo liwat ipinapahayag.
sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, an sa mong obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong patron, San Judas Tadeo, si San Padre Pio, asinan gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita sa mga tataramon na itinugon asin itinukdo kan satong kagurangnan. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa araw-aldaw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdarahas sa sugot, kundi agaw kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, tawi kami nin katuninungan. And never let me be parted from you. Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang saniri sa pamitisan kat sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin pali na
mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, warasan, nasiring na kami nagbalyo, hali sa daan, pasiring sa bagong buhay. Kami mabaguman kan pinabanal na kaisipan, mantang andaan na pagkabuhay, tinatalikdan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Giraray pagirumdum na an aldaw na ini, aldaw nin pag-abstinensya, naglilikay kita sa pagkakanin karne, ngunya na aldaw, o kunda imalilikayan an karne, nagdudulot nin ibang forma nin sakripisyo para sa kagurangnan. Pakipagirumduman po an mga kapamilya, asin mga katrabaho, pero ang mas mahalaga, ang paliwanag na nagsasakripisyo kita para mas sa mas halangkaw na mga bagay, madisiplina ang hawak, tanganing maghalat ang kalag para sa mga dakulang grasya. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pakiduko ang mga payo, maghagad nin bendisyon. Kagurangnan, hilinga ang mga nasasangkuban mo, asinan mga nagsasarig sa pagkahirak mo, kaugaying bantayi kan tabang na langit nun, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Asin sa tabang kan mga pamibi ni San Padre Pio, bendisyonan kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa paglingkod sa kapwa. Salamat sa Diyos.